Indak, Boy. Oh, iyo. Ayo masak, Dadang, masak, Dadang. Dah lamo lah sakik. Mati, mati ya, mati. Ndak, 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 ndak. Mati, nah. Ndak, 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 ndak. Ndak, ndak. Yo masak, Dadang. Masak lah. Masak, Dadang. Tu sadiak tu, Bang. Kalau anu tingga mano se tadi tu? Tingga. Yang awak tibo jurang tu. Oh. Datang ya. Mana, mana? Ha. Duduak, duduak lo, Dang. Ndak, awak nyo gogo kecek ndak pandai silek, pandai awak nyo patang. Ndak, duduak, duduak lah. Satu, dua, tiga. Oi ginyang, oi sosoh, sosoh sabana sosoh, oi ginyang sabana ginyang. Apolah guno rambuik, rambuik rajo di ateh, dapek nan gadih sabuik nasi angek gulai padeng. Kalau Apak agak pandai nampak tentang kesenian Minang, manga pandai? Barabab bicara. Barabab bicara. Pabula mah. Iya, iya. Kan iduang ah. Iyo, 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 unyut, unyut. Alah, rancak. Ai, dimulai ciriak kuniang gagang, makan jo tampuak pinang mudo, nak jan carito ko panjang tak elok dimulai cari sanjo. Canging cut kocek baranang, datang sakangkuang mangamudi. Dapek parentah dek urang mah, urang marando, suruah balaki. Oh, iyo. Alah. Assalamualaikum. Amat! Oi! Eh, bapulang mah kah? Manga, mamakak sapagu nan di lalok ah. Baru dapek kaba lo. Ah, di ma informasi? Rumah gadang ko tolong barasiah dari kini, barasiah-barasiah. Kalau ado sarok, sapu. Kalau ado jarang rawa tu dibarasiahan. Urang tikokang bado acara, bado perlombaan, basilek, manyanyi, tak tontong, macam-macam basadian. Kebudayaan Minang tu. Yo. Apo informasi? Alah, kan, dah disuruah kan barasiah rumah. Yo, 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 yo. Jadi, jadi. Iko kan banyak kini ya. Jadi, jadi. Alah. Jadi, jadi, tapi jadi. Mana? Yo, dah mandi dah lua. Pelah lu, pelah lu. Yo, dah mandi, basuah muko. Kau lah manyapu den ko, ah? Di kebudayaan awak ko, awak kembalikan, lestarikan. Ya, lai, lai. Jadi, urang nan datang tampek awak ko, mantap sinyo. Barasiah, barasiah, Mat. Jadi. Ah, katek lah, Mat. Ya, Mat. Jadi, ni. Nanti jo rawa tu, nan baranu dibarasiah sapu. Sapu panjang ado, Mat. Lah, den katek lai. Ah, barasiah, barasiah lah, Mat. Iyolah. Yo. Katek lu, ah. Yo. Masih dari pagi ko, ah. Den sorang se barasiah di ko. Supayo rumah gadang ko barasiah, ah. Sorang se barasiah ni. Ciko bana den paliaro rumah gadang ko, ah. Dilestarikan. Ah, barancak kan. Mai. Mai. Oi. Weh, apo bakarajo tu? Ah, iko dang, mambasiah rumah gadang. Tahan lah, naiak lah, dang lah. Tu kain-kain, baa pasang kain lah tu? Awak ka ado acara, katek lah, naiak lah. Awak carito. Ado acara? Kasih lewat, kasih lewat. Apo acara tu? Ado, jadi saya katek lah, awak carito siko. Jadi awak carito, awak. Buka sepatu. Ado, siko dulu dah. Ah, iyolah. Itulah. Sibuk Maik nampak ah. Itulah, awak ka buek acara gadang. Awak mambutuhkan urang. Itu urang tu, Maik. Partamo, butuh kesenian Minang, termasuk saluang panjang, termasuk silek. Sia yang ado kepandaian tu. Manari, ya, seluruhnyo. Basaluang. Pokok kebudayaan Minangkabau. Baru takana, baru takana lo. Itulah nak ambo, Maik tahu, Mak? Ayo, silek. Cuma silek, silek Minang. Iyo, tahu, mah. Silek Minang lamak. Ah, iyo, iyo. Ko lu mah. Si apo lah, pandai tu silek basaluang tu mah. Lecet dia kana lecet. Ah, lecet saluang panjang, ah. Lecet, lecet, iyo, banyak tu. Lecet, lecet, banyak. Lecet saluang, iyo. Lecet tu pandai tu mah. Iyo. Itulah mako adang kini kan ado silek ko, ah. Itu ka diadoan di siko ko, jadi atraksi carilah tu. Adang urang sabanyak-banyak, eh. Oh, gitu. Ah. Wak ado atraksi Minang, wak, wak, lah. Oke lah, mau tamunya dulu, ya lah. Oke lah. Lah, mau cari, tunggu, ah. Nanti. Berarti secepatnya, ya. Secepatnya cara awak, Bang. Lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nak rumah se awak basian tu. Mulai dari ateh sampai ka bawah, ruang perpustakaan pun basian. Ruang perpustakaan yang ingin maliek buku-buku bersejarah alam Minangkabau, ado siko sado lai. Kateh lai. Bagian kateh tu lai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, masuk. Ya, duduak, duduaklah. Kalau di sini tampek mah. Di ma ka duduak ah? Atau di ma duduak, duduaklah. Duduak. Ada ya. Apa namanya? Ha. Duduak, duduak lo dah. Ndak, awaknyo gogo kecek ndak pandai silek, pandai awak nyo patang. Dah, duduak, duduaklah. Amak sembarang. Guru silek ko mah, guru silek ko mah. Badan, banamo nan guru ko nyo. Di ma batandiang? Ndak batandiang. Ndak ado tandiang. Awak, kan, awak malombakan atraksi Minang awak. Nan silek ko, nan rabab ko, nan dendang ko. Jadi, cek den kadang. Oh, cukuik silek, rabab, dendang cukuik. Kesenian Minang awak bakaluan. Ado dek awak sado tu mah? Ado lah. Kalau silek lah, lewat ko. Adang silek kan, bamacam silek lo, adang anuan kan? Ada, kalau saluang lecet. Awak ka sado lo. Ateh namo silek tu adang sado tu, kumango jantan lah kan? Mulai dari kumango sampai ka bulango. Ya, tu adang tu mah. Dulu awak lah pangalaman soal silek. Ilmu bela diri ko lah masak dah, Pak. Dulu kungfu lah masuak lo. Dari dan 1, dan 2, sampai dan 3. Terakhir ambiak dan lain-lain. Dan lain-lain. Cubo ambiak dendang Pak Ulu. Ah, cubo lecet dendang lo, lecet dendang lo, bah. Nyo baitu ambiak tu mah. Oh, ambiak ya. Ya. Tu dendang Pak Ulu, ya. Dendang Pak Ulu, nyo dendang Pak Ulu, rabab, kecapi nyo babeda tu. Oh, iya. Ah, tu ambiak dendang Pak Ulu pado-pado namo tu mah. Iya, iya. Si bajak, si bajau, bajau. Pambajak sawah di taruko. Iya, iya. Ah, bajak patah jawi tarambau, banih dicilok urang pulo. Ha. Jatuh patah ya? Ya. Banih cilok lah. Jadi yang sawah tu. Jadi yang sawah tu lah. Ah, model tu, tu rabab, tu dendang tu. Tu rabab. Rabab lain lo bunyi. Oh. Co iko bana diak maso itu ndak dibilang ragang kok kini. Iya. Ha, tu rabab tu. Ragang kok kini. Co iko bana diak runduaknyo padi, namun si randang layu-layu. Oh, co iko bana diak rusuahnyo ati badan. Oh, batumpang jo biduak lalu deh, abak imarai. Tu ah. Ah, cubo pacik tu dah. Cubo. Saluang, berarti tu saluang, ada bab saluang, nah. Oh, anu namo tu mah. Apo tu? Ah, model, oi, ginyang itu. Ah, iyo. Itu rabab. Jadi, urang maliek di lua cukuik Minang sudah lah. Cubo tes gandang dah. Satu, dua, tiga. Oi, ginyang. Oi, sosoh. Sosoh sabana sosoh, oi, ginyang sabana ginyang. Apo lah guno rambuik, rambuik rajo di ateh. Dapek nan gadih sabuik nasi angek gulai padeng. Oi, ginyang, sosoh. Bah, bah. Ha. Mantap. Tukang gandang, bah. Sekarang mantap lah, ya. Urang kalau ingak kelebihan doh. Sia ingak, Cek? Urang. Kan ambo sabuik urang kan ndak adang lah. Cubo awak ambiak silek kumango lah, arak ka bawah gadang awak bayan. Tu tagak sinan. Ah, nah, adang pakai silek, eh. Misalnyo kini ko kumango. Lamboi. Ha, ha, tu inyo. Oh, iyo. Nah, tu inyo tu, Bang. Lah masuak tu, Bang. Siap. Siap, Lamboi. Oh, iyo. Ayo masak, Dadang, masak, Dadang. Dah lamo dah sakik. Mati, mati, ya, mati. Ndak, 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 ndak. Mati, nah. Ndak, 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 ndak. Ndak, ndak. Yo masak dadang. Masak lah. Masak dadang. Tu silek tu mah. Kalau anu tingga mano se tadi tu? Tingga. Yang tibo jurang sakali. Oh. Ah, ko silakan, Mai. Ah. Bagus. Padih. Padih silek, eh. Silek rimau, kan? Iyo, duduak lah. Oh, silek rimau tu. Kadang pandai di kuah mah. Bini lagai. Ko dia ada bukti dan nama dia. Duduak siko lah. Apak ko urang punyo, Kak? Iyo. No. Duduak. Jadi atraksi ko lah, Wak. Apo-apo tu. Nan alah tibo sini apo-apo tu. Silek. Nah. Oh, badendang. Badendang lah. Rabab alah. Nah. Alah cukuik sado lah. Mesti dikambang Minang ko. Oh, betul. Kesenian Minang ko harus ditingkatkan. Oh, betul. Mang, apak ko yang tatuo. Nyo lah urang lamo, urang lamo. Kalau apak agak pandai nampak tentang kesenian Minang, manga pandai. Barabab bisa lah. Barabab bisa lah. Cubo, Ustaz. Basilek saya. Cubo, Ustaz. Pamula mah. Iyo, iyo. Kan iduang. Yo, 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 unyut, unyut, unyut. Alah, rancak. Ai, dimulai ciriak kuniang gagang, makan jo tampuak pinang mudo, ndak jan carito ko panjang, tak elok dimulai cari sanjo. Ya. Antah ka lantai, antah ka tidak, antah ka bamban mudo juo, cek deh. Antah ka sampai, antah indak, antah ka jalan tingga sajo, cek deh. Santiang tu lah, anak. Wah, iyo urang lamo. Cang Ingcut kocek baranang, datang sakangkuang mangamudi, dapek parentah dek urang mah, urang marando, suruah balaki. Oh, iyo. Alah. Iyo, iyo lah. Iyo, santiang bagus. Nanti sajo urang marando, suruah balaki. Ah, baliak kalau dah, baliak kalau dah lah siap mah, tingga awak, tingga, siap mandiri rumah lai. Oh, nyo rumah awak, siko rumah liau ko mah. Nah, lah, tu lah, jangan ini, ini. Oke, siap. Oh, pai mangecek tu, kan? Iyo, mangecek tu, nyo perikso, nyo dicari tu. Kira kayak ko, nyo kapalo. Nyo kapalo, eh. Nyo maki bos itu mah. Mamak kapalo, ari ko mamak apo? Saluruahnyo mamaknyo mah. Ya. Baliak lalu, persiapan diri, Wak. Jadi, lah, musimnyo. Lah, Mak. Iyo. Lah siap, sudah lah, lah barasiah. Untuk acara kesenian, lah barasiah, lah barasiah. Alhamdulillah. Salam, ada. Lah, apo dia tadi, bana lah. Lah, lah, awak cari, lah, awak cari, sudah lah, eh, lah barasiah. Oke, ado nan kacik-kacik tu ndak baaleh lah masalah. Oh, ko iyo ko. Siap. Ndak, urang mancari sanang awak rumah gadang awak Minang ko, ah. Ambo tugas ambo lah salasai lo. Lah salasai sudah, nah? Anggota ambo lah ambo susun. Lah, patang rencana 100 urang. Iyo. Ini 30 urang tadi. 30 urang dapek, yo? 20 urang, lecet lah dulu, mah lecet kini ka Pasaman ado anggotanyo surang manjapuik. Manga tu? Manjapuik anggota lo. Oh, untuak acara tu? Nyo kan banyak anggotanyo, kan banyak nyo pacik tu. Yo. Rabab, saluang, dendang, marindang pauh. Ambo patang ndak pandai. Waalaikumsalam, Pak. Alih sehat, Pak? Alhamdulillah, Pak. Sehat, Mamak. Madang. Jadi lah 3 hari ko, Pak, barasiah rumah gadang, Pak. Sabab komadon acara kesenian. Seluruh kesenian Minang awak ado siko ko. Silek ko, ko silek ko, urang silek ko, Pak? Iyolah, barasiah, Mamak. Iyo sigap Mamak ambo nan surang ko, nak. Iyo, Mamak Amaik. Rumah gadang kito ko harus kito jago. Batua. Cagar budaya kito. Oh, mantap. Dilestarikan, dilestarikan. Dijago, ya. Jadi, awak siko ko ado acara, Pak. Oh, acara apo tu, Mak? Kesenian Minang. Mulai dari silek, saluang, rabab, pokoknyo kesenian Minang awak tampilkan di rumah gadang. Iyo, sanang bana ati ambo, Mak. Iyo, Mak. Terima kasih. Ambo ka mambuek aja ambo di siko tu amak agiah lo. Iyo, Pak. Perhelatan kesenian. Iyo tu, Pak, lain, Mak. Jadi, apo, Mak? Ambo kan lah nyiapkan apo tu. Bisuak, jan lupo. Ambo lah pakai dana untuak urang-urang tu, gitu kan. Dana apo ko? Dana ambo kan manyiapkan anggota untuak silek, saluang tu. Jadi tando jadinyo bagi urang ko 50 surang untuak nyo bisa kamari. Ambo ndak ado mambicarakan masalah dana samo. Tapi yo, lah ibu telepon Pak KN mah. Pasti rumah masalah itu kan lah ibu. Nyo giko, Mamak Amaik. Ipa manyuruah Mak KN mambarasiahan rumah sinyo, karena akan ado tamu. Kalau masalah kesenian, masalah piti-piti ko, Ipa ndak tahu doh, Mak Amaik. Kacek KN tu barasiah rumah Maik, wak ka ado acara Minang siko, cek. Itu keceknyo. Ndak ado ambo mambicarakan piti-piti samo Mak KN tu doh. Ambo masuruah mambarasiahan rumah karena tamu akan tibo, itu sinyo. Itu ndak urusan ambo lah, itu urusan Mak Amaik lah itu mah. Ndak urusan ambo lah. Tu baa urang ko, ko? Ah, itu ndak tahu ambo doh. Ambo ndak ado masalah piti-piti, ambo sabuik samo Mak KN, ambo suruah barasiahan rumah lah. Itu urusan Mak Amaik lah itu mah lah. Lah, Mak Amaik. Tahu ambo doh. Tu baa caro, Mak? Ini telepon lah, cak. Biak barasiah rumah ko, Mak, wak ado cara, caknyo kan. Lah, Mak tahu kan biaya 50 urang kali 30 kan, ndak saketek piti tu, Mak. Tu piti sanang bapakai tu mah. Baa caro Mak tu? Amaik jo kain tu urusan Amaik tu. Cuman nan ambo manuntuik ka Amaik baa tantang biaya kami. Yo tu, telepon ka KN dulu, awak terus lah. Oh, ndak bisa, pokoknyo ndak bisa, Mak. Dalam 2 hari ko harus diganti sekitar 700 ribu kerugian ambo kini ni kalian. Amaik harus ganti dalam 2 hari ko. Kalau ndak, ah, cari lah, Mak. Eh, mande ko tenda lah dicari, kursi dicari, piti awak ko mah. Alamak. Kalau ditutuik ka awak. Kursi awak lu lah dah. Tenda dipasang lo lah piti awak itu ah. Eh, iyo dicari ka lu. Dandayu, buruang dandayu, inggok di ateh bungo lado. Lamak pujuak dek nan baru, lupo pulang ka nan lamo. Kambiang bakala jawi indak, nan punyo anak saruaso. Awak dikana ki indak, alamat badan ka sansaro. Ilia banda mudiakan banda, batungkek batang sigamulo. Nan den danga ado mamak ne, koncek manjunjuang tonggak surau. Mande batajun cibiak awak, balantun jatuah kuro-kuro. Kok lai iduik amak jo abak, kirek dek waang babalanjo. Tulu, tu, tu, tulu, taulu bapak kau, lulu, lu. Hai. Kareh bana diam. Dari ma dek? Pitih ma, pitih? Pitih apo nan mintak dek? Tapi apak manyuruah mamasiah rumah tu ma awak mangkawan lomba. Tu lah lagi pitih urang ko. Dibaa informasi sabana, Pak. Waden iyo manarimo telepon. Beden kurang jaleh tu, nyo lah pakak. Jadi, baa pambayaran urang ko, baa? Indak ado pambayaran urang tu, ndak tantu dia dah tarimo apo dia, iyo, aku indak kurang tadanga dia. Atau baa caro dia lah, pang ko baa caro? Caro baik jadi pitiang tu. Dia kini tak pitih dah. Cuma awak den ko, iyo lah salah formasi mah. Ah, jadi baa caro lai? Magadang awak mah pandai se lah. Mangecek se Pak mau, tu urang dia ka bayia. Mano mangecek, informasi jaleh. Ah!